Karigumba adomse miyamni yamna pamnaralabadi isana isagi thabak amasung waisingdo amuktang miying sangsalu maktuina asumna hairami ahanba maktada aigi channel asibu miying tabiriba singda Dayananda Konjimamna ikoknonna taramna oksari ngasi aigi topic isana isada miying sangjaba focus on yourself haiba adugi maramdani isana isada miying sangjaba haibase ukfattabagi wafam nate masidi aigi nungda lotuna leiriba yamna tanglaba haithoi singthoiraba aigi gulsing ado thidokuna madubo sakhananaba onaba adubuni ningsingbiu adumgi punsi khongset asida atoppa singa kaidongda sangdamnaba yaroi makoina makoigi punsi khongset adumgi punsi khongsetni igal koba sekla aduna atiyada pairaga magi chinchak tabu miying sangduna lei aduna magi chinchak sina magi miyingi wangbada laithokna chenba ngamde adugumdana akoina isada miying sanglaba taragadi matam aduda aingonda lotuna leiriba aigi talent sing khongtokpa ngambani loinana maduda akoina tabak tawduna punsigi mai pakga lambida kong thangjanma ngamgani adomgi tawba ngambasing adu thidokpiu ishorna adom semlakpa matamda lomba naidaba tawba ngamba saktiya amapi akoina taibung panda lakpa matamda ani suna ishorna akoibu semlakde kananasu adomda yahoriba talent experience dream sing ado lokhokna season naba ngamloi supnatagi adom natana adom taibung pan asida idom tarak lakani adomna chakadaba lambi adusu idom tarak chatkani isagi damak adom kari tawbikrabage hauzik matam ase isagi damak kotnabagi matam oidribra karigumba oire haina khanbirabadi adom matam khara lobiyu aduwa wahangsing asi hangbiyu aigi nungaijaba hainabi auriba makai waba laitaba chokhaba laitaba abo adu karino aingonda kari tawba ngambagi sati yawi karina aingonda nungaiba purai aigi punsida kari oigani natraga kari oiba pambake natraga aigi aim amasung objective adu karino haba thidokpiyu thungjingadaba amadi isana aningba apamba khangjaba masagi aswamba thidoka haiba asina ahanbada punsigi mai paknabagi khongthang amani achitpa phirep lobana punsida tokpa mahau ama purai koina lawriba waref natraga phirep khutimak aikoiki punsibu lamjingduna pui haibase kauganu aduna adumki phirep to section lobiyu ahanbada akoina isase nungsina amasung luna tawba tamgadabani aibu puning thogatpiba miyoising aduna aigi akoibida tamnabo hanabigadabani maramdi puning thogatpiba haibase chakliba mai amadagi ichinbaga chap manai maduna akoida thona happy achouba mangba mi ama oibiu aduga angam tana thabak subiu adumgi manglan asasingse tungi maru hunbani aduna achouba mangba miyoi oibiu upaldi amada ising saiduna sapal hunbagum aigi thabakna aikoigi punsibu sapal hungadabani achepa punsigi pandam ama thamgadabani khudam oina hairabada football sanariba sanaroi makoigi pandam goal adu keepergi manakta pusinduna goal chanabo honaba amasung maki team adubu mai pahanba haibasini makoising ado apikpa khagi haptagi haiduna amamamta khaidoklaga madu phangnabu honabigadabani adomna thengnarakliba challenging adu mai pakna thengnaba ngamlakpa taragadi adomna isane isagidamak celebration tawba haibiyu akiba haibase akoibu maning lalli aduna ningsingbiyu akiba haibasidi maithina bagi ahanba khongthangni hauna faba haibase maithiragani haiba adu kibadagi honarakliba pangal adubuni mama amana macha amabu mangondagi laphokuna pukhibi yai khanbadagi solaba mama aduna pangal sakti puthokuna magi machabu kannabu honajaba adubuni hauna hairibase adomna adomgi legacy ama semgatpiyu adomna kari karamba makhalgi adomgi mami miyamda uhaningbage haibado adugi matung ina thabak tawbiyu punsibu mamal laina hingbiyu hauzal haibiyu mamal yauduba punsidi miyamgi kongnafam oi adomgi punsigi wari adomna hero oiningdabra hero haibase miyamna matau tamfamni adomgi punsigidamak adomna hero oibiyu loisinlakpada aina haijaningba amatang hairagadi marupsa adomna adomgi punsida mai onsinbiyu mina kari haiba kari ngangnaba haiba adu mathau tade adomgi manglan yamna maru oi maduna mangphauna rakpa tarabadi miyamna wari nafam oigani adomna thajana khong thangdorok adu khaktani mathau tariba thajaba isana isada thambiyu adomgi talent adu semgatpiyu mai pakpa matomta inarakani karigumba channel asina adomda kanaba pirabadi like comment amamam tibiramu loinana adomgi marup singdasu share tawduna tahanbiyu